ӵошен ильнянь, пӧрмытом чышкыт пельнянь. Егор Павлов нырысьсэ пельнянь кылем арын кутӥз. Соку покчиослы юрттыны анайёссы ветлӥзы. Нош туэ тани огназы йӧндырто ини. Котресэ поном пушке, милям луоз картошлэсь, пельёс вуизы. Уно ӧтёмы туннэ куно. Кунооссэс нылпиос лемлет ыльнянен паймытыны малпаллям. Нимысьтыз эскерон ортчытӥзы. Горд кушманлэсь вузэ пызьыртыса, пызен сураллям. Горд луэмез сокем уг адӟиськы ке но, бакча емыш пельнянез витаминогес кариз, шуо визьнодасьёс. Кылем арын ми тоже лэсьтӥм картошлэсь, мукет группаос лэсьто кубисталэсь но, твороглэсь но лэсьтъяны, сӥльын умгес дӥсьтӥське. Кин ке но туэ лэсьтэ ни креативноесь, фетрлэсь гинэ лэсьто ни. Пичи киосын пӧрмытэм пельняньёс дасесь. Лемлет пельняньёс пӧзитозь, мукетыз, басмалэсь вуремез, нылпиосты удмурт шудонэн шулдыртоз. Паньгес но зӧк, бадӟым но пичи, пушкесо но буш. Пельняньёс пӧртэмесь. Валтӥсез — соос ас киынызы кутэмын. Соин но вылды ческыт кошке. Вераны кулэ, туэ нырысьсэ пельняньлы сӥзем фестивальын Кузебай Герд нимо нылпи садлэн но площадкаез ужалоз. Туэ тани, кылсярысь, ортчытозы вожвылъяськон но сыӵе, кытын кузятэмен пельнянь нюръяськоз сӥльын кубистаен пельнянен. Вот, юри со шудонэз ортчытыны дасяло али пельняньёс. 72 штука кытын луоз вуремын пельнянь, лэсьтэмын луоз кечато-ваматос доскаос шахматной. Вуоноез фестиваль сярысь но малпасько ини. Воспитательёс пельняньлы сӥзем мадиськонъёсын, кылбуръёсын но выжыкылъёсын бичетъёс поттыны дасясько. Светлана Вахрушева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.